Merhabalar, yeni bir videonuzda karşınızdayım. Bugün evde doğal hazırlayacağımız çemen hazırlayacağız bugün evde el yapımı. Dilerseniz burada malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz el yapımı domates ve biber salçası. Yani tamamen şöyle göstereyim. Domates salçası tabii ki 1 kilo üzerinden gideceğiz. Yani 1 kilo çemen hazırlayacağız. 1 kilo çemen hazırlamak için de yarım kilo domates salçası, yarım kilo da biber salçası. Bunları ilk etapta karıştırıyoruz. Domates biber salçalarını. Şimdi çemenimizi hazırlarken burada malzemelerimizi bir sayalım. Ne koyacağız bunların içine? Zencefil koyacağız. Çemen tozumuzu koyacağız. Çemen tozu. Yeni bahar koyacağız. Yeni bahar. Galeta unu koyacağız birazcık. Hardal tozu koyacağız. Kekik koyacağız. Zerdeçal koyacağız. Şöyle gösterelim malzemelerimizi. Kimyon koyacağız. Şöyle karabiber. Kişniş. Nane. Ne koyacağız başka? Sarımsak koyacağız. Yani 10 diş, 1 kilo için 10 diş sarımsak. Bunları tabii ki tuzla beraber burada şöyle havanımızda bunları ezeceğiz ve kıvama gelinceye kadar ezeceğiz bunları. 110-120 yani 1 kilo için 110-120 gram kadar iç ceviz. Bunları da aynı şekilde havanda döveceğiz. Tamamen bunu da karışım olarak katacağız. Zeytinyağımız var. Evet, zeytinyağımız. Halis köyden gelen sızma zeytinyağı. Evet, zeytinyağımız da burada. Zeytinyağımızdan koyacağız. Zeytinyağımız ne kadar koyacağız? 1 çay bardağı kadar. Şöyle açalım. Evet, 1 çay bardağı kadar sızma zeytinyağımız. Şöyle köşeye koyalım. Evet, şimdi çemenimizi yapmaya başlayalım. Tabii ki ilk etapta salçalarımızı karıştırıyoruz. Evet, nane ile başlayalım. Naneden 2,5 yemek kaşığı. 2,5 yemek kaşığına koyuyoruz. 2,5 yemek kaşığı koyduktan sonra karışmaması için koyduğumuz malzemeleri de diğer tarafa, köşeye doğru koyuyoruz. Evet. Evet, nanemizi koyduktan sonra 2 çay kaşığı karabiber. Evet, karabiber 2 çay kaşığı. Şöyle 2 çay kaşığı karabiberimizi koyuyoruz. Tabii ki bu 1 kilo için. 2 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kadar kimyon. Evet, kimyon. Bir çay kaşığı kadar şöyle silme yapalım. Evet, çemenimize karışımları hazırlıyoruz. Tabii sarımsakları falan dövdükten sonra, tuzla beraber karıştıktan sonra koyacağız. Cevizimiz de aynı şekilde, zeytinyağımız da aynı şekilde. Bir çay kaşığı kişniş çay kaşığına şöyle koyalım. Bunu da şöyle ayıralım. Karışmasın. 1/2 tatlı kaşığı, yani tatlı kaşığının veya yarısı kadar çemen koyacağız. Yani ne olur bunu biz 2 tane çay kaşığıyla ve aynı şekilde koyabiliriz. Şöyle çemenimizi de koyalım. Evet, çemen tozumuz. Evet, onu da koyduktan sonra evet, az biraz galeta
galeta unumuzu koyacağız. Evet. Galeta unumuzu. Bundan da ne kadar koyacağız? Tabii ki göz kararı. Şöyle yani yarım yemek kaşığı kadar yeterli. Az biraz daha fazla koyabilirsiniz. Evet. Galeta unumuzu da koyduktan sonra şöyle kenara koyuyoruz. Evet, hardal koyacağız. Bu da ne kadar olacak? Çay kaşığının yarısı kadar. Yarım çay kaşığı şöyle. Bunu da eklemiş olalım. Ne kaldı geriye? Yeni baharımız var. Evet, yeni bahar. Yeni bahardan da tabii yine bunlar isteğe bağlı olarak biraz fazla koyabilirsiniz veya ne kadar isterseniz. Tabii ki ben buna şöyle yarım çay kaşığı kadar ekliyorum. Evet, ne koyuyoruz? Geriye neyimiz kaldı? Zencefil. Zencefil de aynı şekilde yine yarım çay kaşığı kadar ekliyoruz. Bunu da kapağını kapatalım. Evet, neyimiz var? Zerdeçal. Zerdeçal çok faydalı bir baharattır. Bunu salatalarınızda da kullanabilirsiniz ekstra olarak. Her sabah ben salatamı hazırlarım. Bir videolarda da salata hazırlanışını çekeceğim. Evet, yarım çay kaşığı da zerdeçal koyuyoruz. Ne kaldı? Burada kekiğimiz var. Evet, kekik. Ne kadar koyacağız? Kekiği de şöyle yemek kaşığının yarısı kadar. Evet, yemek kaşığının yarısı kadar koyuyoruz. Evet, bunu da hallettikten sonra evet, baharatlarımız tamam. Baharatlarımızı koyduktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi sarımsakları koyduğumuz havanda döveceğiz. Yani bunları ezeceğiz. Evet, şimdi birazcık tuz ekleyelim. Evet, birazcık tuz ekleyelim. Bunları yavaş yavaş bu şekilde eziyoruz. Sarımsaklarımızı ezmeye başladık. Evet. Tabii ki isteğe bağlı olarak sarımsakları biraz daha az koyabilirsiniz. Koku yapması açısından, abi yapmaması açısından. Muhteşem ve harika bir çemen olacak. Evet. Sarımsaklarımız olmak üzere. Ya muhteşem ya. Şu sarımsak var ya. 1001 derde derman ya. Vallahi. Şöyle sarımsaklarımız gördüğünüz gibi ezmeye devam edeceğiz. Biraz daha ezeceğiz ki şey olmasın. Evet. Çemenimizi tahta kaşıkla karıştırmaya itina gösterelim. Çünkü tahta kaşık sağlık açısından da çok önemli. Metal kaşıklarına karıştırırsanız
Yani normal doğal tadından biraz daha farklı bir tad alabilirsiniz yani. O yüzden tahta kaşığı tercih edin. Her yönden yani sağlık açısından. Evet. Evet, sarımsaklarımız oldu. Bunu şöyle güzelce bir şekilde karışımımıza, çemenimize ekliyoruz. Evet. Evet, çemenimizi de sarımsakları da ekledikten sonra ne kaldı burada? Evet, cevizimiz kaldı. Şimdi cevizimiz de aynı şekilde cevizimizi de burada aynı şekilde ezeceğiz. Evet, cevizlerimizi de eziyoruz. Yani burada kullandığımız malzemeler tabii ki doğal el yapımı olmasına dikkat edelim. Yani dışarıdan, marketten, şuradan buradan farklı bilmediğiniz yerlerden salçalarınızı almayın. Çünkü aynı tadı, aynı lezzeti vermiyor. Evet. Cevizlerimiz de olmak üzere. Şöyle bakalım cevizlerimize. Muhteşem gözüküyor. Yani fazla ezmeye gerek yok. Biraz yediğimiz zaman en azından ağzımıza ceviz gelsin. Yani iri taneli olursa iyi olur. İri tane de olur. Şöyle geri kalan cevizlerimizi de aynı şekilde eziyoruz. Evet. Çemenimizi hazırlıyoruz. Biraz az kaldı zaten. Bitmek üzere. Evet. Evet, cevizlerimiz de burada aynı şekilde koyduktan sonra şimdi neyimiz kaldı? Evet, şimdi koyduğumuz malzemeleri şöyle bütün malzemeleri karıştırdık. Bütün baharatları hepsini karıştırdık. Cevizimizi koyduk. Ne koymadık? Yağımızı koymadık. Zeytinyağımızı. Halis sızma zeytinyağımızı. Evet. Döküyoruz. Evet. Karıştırıyoruz. Haydi bismillah. Evet. Evet.
muhteşem bir kokusu var ya. Size anlatamam. Evet, çemenimiz hazır olmak üzere. Evet, iyice karıştırıyoruz. Biraz daha zeytinyağımızı biraz daha koyalım. Şöyle tekrar karıştırıyoruz. Evet. Çemenimiz olmak üzere. Evet. Evet, çemenimiz. Çemenimiz olmak üzere, az kaldı. Şöyle kaşıkla sıyıralım. Yani şöyle. Evet. Geri kalan zeytinyağımızı da ekliyoruz. Çemenimizi cam kavanozlara koyarsak yarım kiloluk olur, 1 kiloluk olur. Cam kavanozlarda saklayalım, buzdolabına koyalım. Çemenimizi yaptıktan sonra 2 gün bekletelim. En az bir 2 gün, 3 gün buzdolabında beklesin. Beklerse kıvamı daha hoş olur, tadı daha güzel olur. Çünkü kattığımız baharatların aromalarını birbirine vermesi bir 2 gün 3 gün sürüyor. Yani size tavsiyem, çemeni yaptıktan sonra cam kavanozlarda koyup 2 gün 3 gün buzdolabında saklayın. Ondan sonra yemeğe hazırdır. Evet, çemenimiz hazır. Buyurun. Afiyet olsun. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız daha çok sevinirim. Videoların devamı gelecektir. Daha güzel videolar çekmek dileğiyle. Hoşça kalın.